Нӕ эфиртӕ дарддӕр фарны базыртыл. Нарон тыхы Людмила дын ӕз ныртӕккӕ иу цымыдисаг хабар радзурдзынӕн. Йе мдугонты машинӕгтӕй Къоста йӕ фыццаг хъазты агъоммӕ уыди тынг ӕнӕниз ӕмӕ фидар, уыди иттӕг хорз бӕхылбадӕг. Иуахӕмы Къоста йе рдхӕрдтимӕ араст ис бӕхты дугъмӕ бакӕсынмӕ. Сӕ рӕзты фӕцӕйцыди нозтджын барӕг ӕмӕ ӕвзӕр дзыхӕй сдзырдта. Уӕд ӕй Къоста аййӕфта, йӕ бӕхыл ын сгӕпп кодта, йӕ саргъы йӕ раппӕрста ӕмӕ бӕхыл йӕхӕдӕг сбадти. Уый лӕг. Бӕхылбадӕг дзы кӕд нӕ рауади, уӕддӕр Ирыстон адӕмӕн абон дӕр у сӕ сӕрхъуызой ӕмӕ сӕ удварн хъахъхъӕнӕг поэт ӕмӕ нывгӕнӕг. Къоста йӕхӕдӕг афтӕ фыста: Мӕ дӕсныйад у нывкӕнынад. Уый фӕрцы кусын мӕ къӕбӕр фаг. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр афтӕ уыди. Царди йӕ нывтӕ уӕй кодта уыдонӕй. Иуахӕмы Къостайы ӕрцагуырдтой Алагиры аргъуаны къултыл сыгъдӕг дзуӕртты нывтӕ скӕнын. Уыцы нывтӕ абон дӕр ма уым сты. Фӕлӕ рӕстӕг рацыд ӕмӕ сӕ бахъуыди реставраци кӕнын. Бавнӕлдтой сӕм дыууӕ хатты. Фӕстаг хатт Алагиры аргъуаны нывтӕ реставраци кодтой дыууӕ минӕм азы. Уыдон уыдысты не мзӕххонтӕ, нывгӕнӕг-реставратор Пураты Руслан ӕмӕ Уӕрӕсейы сгуыхт нывгӕнӕг Хетӕгкаты Аслан. Абон сты не студийы уазджытӕ. Уӕ изӕр хорз! Бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд! Куыд рауади афтӕ, ӕмӕ сымах фыццаг хатт, нӕ кӕд нӕ рӕдин, уӕд дзуӕртты нывтӕ кӕнын райдыдтат, реставраци кӕнын райдыдтат Алагиры аргъуаны, уый дӕр ӕвӕццӕгӕн цавӕрдӕр нысан у Къостайы нывтӕм кӕд кӕй бавнӕлдтат, уый? Фыццаг хатт, допустим, Русланӕн нӕу, уымӕн реставрацийы отделени фӕци академи. Профессионалон реставратор. Йӕ уыцы рӕстӕджы уыди иу республикӕ. Ерӕй ноза, чи зоны ма, Хуыцауӕн бузныг мӕ фӕфылдӕр сты, фӕлӕ уӕд уыди иу Руслан. Опыт дӕр ӕм уыди, лицензи дӕр ӕм уыди, стӕй мах раст зӕгъгӕйӕ дыууӕйӕ нӕ куыстам, уый стыр бригадӕ уыди. Питерӕй дӕр дзы уыдысты специалисттӕ. Эр-методикӕ чи ныффыста, Большаков Евгений Павлович, уый дӕр Питерӕй уыди. Бригадӕ стыр уыди, мах дыууӕ нӕ уыдыстӕм. Ма уын уый ма паддзахадон хӕслӕвӕрд уыди ӕви куыд уыди, куыд рауади афтӕ? Рауади афтӕ, мӕнӕ Казбек чи уыди, рухсаг хъӕдгӕс мӕнӕ министр, ме фсымӕр. Уый уымӕ уыди Хетӕгкаты Хъазбег, уымӕ уыди уазджытӕ Уӕрӕсе. Мӕ сӕ Ирыстон ралас-балас кодта. Мӕ иу бон та сӕ аласта Алагиры, ома дам, мӕнӕн Къостайы нывтӕ равдисон. Мӕ дӕрдтӕ бакодтой, бацыдысты мӕ, уӕд уавӕр федтой. Казбег, ома, ну, нывтӕ уыди уже хъуына, кӕмдӕр рызгъӕлдысты, кӕмдӕр дон калди, йӕ сӕр рӕстмӕ ӕмбӕрзт нӕ уыди аргъуанӕн. Мӕ тынг ӕфхӕрд уыдысты нывтӕ. Мӕ уыцы изӕр куыддӕр уазджыты ӕрбакодта Дзӕуджыхъӕумӕ, уӕд мӕм телефонӕй бадзырдта мӕнӕ Аслан, ам хъӕуы архайын райдайын, кӕннод дам Къостайы нывтӕй ницыуал баззайдзӕн. Уый Казбегӕй райдыдта хабар. Мӕ Казбег нӕ бакодта, уый фӕстӕ уыцы изӕр Михалмӕ, уый дӕр кӕми хорз бынаты уӕд, рухсаг уӕд, Джиоты Михал, стыр ныхасы. Гиой. Гиой. Мӕ хабар куы радзырдтам, уый иу боны хабӕрттӕ сты. Мӕнӕ йӕ уыцы изӕр бакодта президентмӕ. Уый уыди стыр лӕгдзинад. Досоховмӕ уый бакодта, Алыксандрмӕ. Мӕнӕ йӕ цӕрӕнбон бирӕ, йӕ рӕстӕгӕй ралыг кодта хай. Иу сахатӕй сахатмӕ рдӕгон фестӕм. Мӕн радзырдтам, куыд у, цы у. Мӕ хъуыддаг уыди афтӕ, мӕй дыууӕ мӕй ма афтӕ куы алӕудӕккой нывтӕ, уӕд дзы гӕнӕнимӕ ницы баззадаид ирдӕгӕн. Алыксандр ӕхца ссардта, алцыдӕр ссардта ӕмӕ райдыдтам кусын. Материалтӕ балхӕдтам, афтид материалтӕ, уыцы химикаттӕ тынг зынаргъ сты. Куы та цӕмӕ хӕры уыцы краскӕ? Органикӕ, масляный краскӕйӕ нывтӕ уыдысты. Къултыл чи ныв кӕны, уыцы нывгӕнджытӕ нӕ уарзынц уыцы краскӕ. Ӕмӕ мӕ бынат куы уа, уӕд ӕй бирӕ фаг нӕ вӕййы. Ма уый маслӕй цӕмӕ сныв кодта? Ӕхца йын фаг нӕ уыди? Нӕ, бирӕтӕ фыстой, уӕд афтӕ. Ӕнцондӕр уыди. Алифӕйы къулбайсӕ пропиткӕ скӕн ӕмӕ ныв кӕн райдай. Оригинал вообще хъуамӕ фрескӕ уа. Фрескӕйӕн та хца, ну, да, раст загътай. Цӕмӕй фрескӕ скӕнай, афтид чъыр хъуамӕ иу дыууиссӕдз азы хъизгӕ кӕна. Уыцы чъыр кӕм ссардзынӕ, уыйбӕрц. Стӕй афтид нывгӕнӕджы дӕсныйад дзы нӕй, штукатур дӕр ахӕм хъуамӕ уа. Боны, боны дӕргъы нывгӕнӕг цы сныв кӕна, суточный шов хуыйны. Штукатур хъуамӕ уыцы шов дарддӕр акӕна, цӕмӕй зынгӕ дӕр ма кӕна. Иу стикӕй стик, стиктӕ хъуамӕ ма зыной се хсӕн. Цыбыр ныхасӕй, зынаргъ у уыцы техникӕ. Мӕ Къостайӕн, ӕвӕццӕгӕн, чи фыста, уӕд уыдонӕн уыйбӕрц нӕ лӕвӕрдтой. Фӕлӕ нывтӕ уыдысты конд Къостайы раз, Гагарины. Чи йӕ самадта? Князь Гагарин. Нывгӕнджытӕ дӕр уымӕй уыдысты. Къостайӕн уыди заказ, ома сӕ Къоста фактически реставраци кодта уыцы нывтӕ. Уӕддӕр. Фӕлӕ Нӕ, афтӕ зӕгъӕм, иууылдӕр Къостайы къухы фӕдыл уый раст нӕ Раст нӕу, нӕ? Ныртӕккӕ нӕ режиссертӕй ракурдзыстӕм, цӕмӕй нын равдисой Алагиры аргъуаны йӕ Алагиры аргъуанӕн йӕ нывтӕ, стӕй Къоста цы нывтӕ кодта, уыдон дӕр. Табуафси сты нын цалдӕр нывы, уыдон ист сты сӕрмагонд кинонывӕй, уый кой дӕр ныртӕккӕ кӕндзыстӕм. Мӕнӕ йӕ уынӕм, нӕ плазмӕйыл ныртӕккӕ нӕ экраныл у Алагиры аргъуан. Нӕ мидӕмӕ дӕр бахиздзыстӕм, уым фендзыстӕм уыцы нывтӕ. Фӕлӕ зӕгъут-ма, уыдон цӕудзысты, сымахмӕ та уым ахӕм фарста. Йе афтӕ зӕгъут ӕмӕ дзы Къостайы нывтӕгӕнгӕ нӕ интервью дӕр ӕй фӕдзурыс, фӕдзурыс Аслан, Руслан. Ерӕй куы федтат мадон Къостайы конд нывтӕ сты, иу рӕстӕг афтӕ загътай, ӕмӕ дзы федтон, ай Къостайы конд ныв кӕй уыди, уый цавӕр ӕнкъарӕнтӕ сывзӕры, йе уӕд нывгӕнӕгмӕ Къостайы ӕрмдзӕф куы федта, уӕд? Ну, хӕстӕгмӕ фыццаг хатт куы федтон, ну, нӕй бирӕ нывтӕ, йӕ йӕ лини дӕр, йӕ ахорӕнты змӕст дӕр бӕрӕг уыди. У стиль кӕй фӕхонынц, Къостайы стиль, уый бӕрӕг у. Фӕлӕ хӕстӕгмӕ куы федтон, пехуымпар Моисей. Адон уыдысты иулӕр, нӕ загътон масляный краскӕтӕй. Мӕ масляный краскӕй куы сныв кӕнынц, фӕстӕ лакӕй байсӕрдынц. Ермӕмӕ гӕсгӕ мын ӕй. А, о, ӕй сыгъдӕгӕй Къостайы. Къостайы конд, Рей Руслан, дӕуӕн дӕ бон ӕнцонӕй базонын вӕййы, нӕ? Къостайы конд куыстытӕ цавӕртӕ сты? Бынтондӕр афтӕ нӕу, фӕлӕ йӕ нывтӕ йын зон, йӕ къух ын зон, музейы сты йӕ нывтӕ ӕмӕ реставраци дӕр кодтон. Йӕ куыстытӕ йын кодтай Йӕ куысты йӕ дыууӕ куысты кодтон. Ӕмӕ куыддӕр зонын, афтӕ. Сымах куыд профессионалон нывгӕнджытӕ, афтӕ нӕ Къоста нывгӕнӕг цавӕр у? Къоста мастер у. Ноджыдӕр ма йын цавӕр миниуджытӕ? Къоста ахуыр кодта Чистяковмӕ. Передвижниктӕ кӕй хонынц, Чи зоны, уый сразу бамбардзӕн, хабар цы рӕнхъ лӕууы. Къоста, мӕнмӕ кӕм ахуыр кодтай, уымӕй цы дӕсныйад райстай, уже аивады сӕр дарддӕр. Передвижнитӕ кӕй хуыдтой, уыдон мӕнӕ уый иу, ахуырад уый иу, фӕлӕ адӕймагӕн йӕ зӕрдӕйы цырагъ куы нӕ судза, курдиат куы нӕ уа, уӕд уый ӕндӕр хуызы. Стӕй йын йӕхи цавӕрдӕр къух фысти, куыд загъта, Мӕ цӕмӕй аргъуанмӕ бацӕуай ма уыцы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕнай, уый тыххӕй ком дардтат ӕви куыд вӕййы Ерсмахӕн та аргъуанмӕ цӕугӕйӕ? Ну, махӕн куыст уыди техникон. Мах ныфсӕ нӕ кодтам. Бирӕтӕ йӕ уыцы ивддзинад ну, нӕ ӕмбарынц. Иуӕй ды ныв кӕныс, дӕ де рмадзы бадыс мӕ сыгъдӕгӕй ногӕй скодтай дӕхи къухӕй дӕ номӕй. Ами адон та уыдысты Къостайы нывтӕ. Сӕ реставраци кодтам. Кӕмдӕр дзы иу миллиметр схаудта, кӕмдӕр аскъуыдтӕ сты. Мӕ уыдон хъуамӕ ныффидар кӕнай, фӕлӕ йӕ къух хъуамӕ баззайа, куыддӕриддӕр уыди, афтӕ. Дӕхицӕй дзы хъуамӕ мацы уа. Йӕ хӕххытӕ, йӕ хуызтӕ. Куыддӕриддӕр уыди, афтӕ хъуамӕ баззайа. Ну, ӕрмӕст мӕнӕ кӕм схаудта краскӕ, уӕд ӕй хъуамӕ ӕмхуызон хъуамӕ скӕнай. Реставраторӕн йӕ куыст у иу. Миллиметр къаддӕр, миллиметр, ну, иу фарсӕй иннӕмӕ хизӕн нӕй. Нӕ уый техникон куыст у. Хуымӕтӕг ӕвзагӕй ныв ныффидар кӕнут, нӕ? Фервӕзын кӕн. Фервӕзын. Стыр бузныг. Тӕккӕ бакастыстӕм мах цыбыр ӕрмӕгмӕ. Бацӕттӕ кодта нӕ уацхӕссӕг, ӕмӕ уый та уыдзӕни Къоста нывгӕнӕг. Уый фӕстӕ фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм нӕ ныхасмӕ. Ӕз дӕн нывгӕнӕг ӕмӕ адӕмон поэт Хетӕгкаты Къоста. Йӕ алы ныв дӕр цардӕй ист, йӕ алы ныхас дӕр мӕгуыр адӕмыл сагъӕс. Къостайӕн ӕцӕгдзинад равдисын канд йӕ перойы фӕрцы не нтыст. Номдзыд нывгӕнӕг Тугъанты Махарбег ын йӕ ныв дурсӕттӕг сывӕллӕттӕ рахуыдта хуымӕтӕг ахорӕнтӕй фыст Додой. Тӕхудиаг буц хъӕбулӕй йӕ уалдзӕджы царды хурӕй чи бафсӕст йӕ мады хъӕбысы. Тӕхуды ӕрӕгвӕззӕджы, хъӕлдзӕгӕй ӕнкъард рӕстӕджы йӕ рагуалдзӕг хорзӕн чи мысы. Ӕрхъуыдыгонд не сты, уыцы нывы цы сывӕллӕтты равдыста, уыдоны фӕлгонцтӕ дӕр. Уыдысты Санайты бинонты цот ӕмӕ цардысты, Къоста цы хӕдзар ӕххуырста, уым. Сывӕллӕтты цӕстытӕ кӕд цӕхӕр калынц, уӕддӕр зыны, царды уӕз кӕй банкъардтой ӕмӕ сыл хъысмӕт йӕ уаргъ кӕй ӕрӕвӕрдта, уый. Ахуыр кӕнынц царды скъолайы ӕмӕ сӕм кӕд хъазын ӕмӕ сӕхи ирхӕфсын цӕуы, уӕддӕр сын уыцы бар нӕй. Тугъанты Махарбег ацы нывы тыххӕй фыста, зӕгъгӕ, уыцы дыууӕ сывӕллоны уӕззау куысты уавӕртӕм ӕмӕ се скъуыдтӕ дзаумӕттӕм кӕсгӕйӕ, цӕстыты раз ауайы ӕппӕт хохӕгты хъизӕмайраг цард. Къоста у Ирыстоны фыццаг нывгӕнӕг чи уыди, уыдонӕй иу. Уымӕй раздӕр дзы нӕ уыди нывгӕнӕг. Уымӕй раздӕр академийы ничи ахуыр кодта. Императорская академия. Мӕ йӕ нывтӕ баззадысты ирон адӕмӕн куыд классикӕ кӕй хонынц, алцӕмӕй дӕр. Къостайы нывтӕй цалдӕр сӕфгӕ дӕр фӕкодта. Портреттӕ. Мӕнӕ сӕ иууылдӕр уынут диссаджы адӕмы цӕсгӕмтты нывтӕ. Фыста зӕдты хуызтӕ дӕр. Мӕнӕ уыцы зӕдты хуызтӕй иу Святая Нина, зӕгъгӕ, ныффыста йӕ фӕйнӕгыл. Ӕмӕ ацы ныв иконӕ Гуырдзыстоны кӕмдӕр баззадис аргъуантӕй. Дзургӕ нын ӕй нӕ кӕнынц, ӕвдисгӕ дӕр нын ӕй нӕ кӕнынц, кӕм ис, уый бӕрӕг нӕу. Нывкӕнынады ӕппӕтӕй зындӕр нымад у портреттӕ кӕныны хъуыддаг. Фӕлӕ Къостайы зӕрдӕмӕ уыцы куыст тынг цыди. Уӕвгӕ йын уайгӕ дӕр кодта, цымыдисаг ӕм касти ахорӕнты фӕрцы адӕймагӕн йӕ миддуне ӕмӕ йӕ сагъӕстӕ равдисын. Уӕртӕ Анна Попова, зӕгъгӕ, ауый портретмӕ ма лӕмбынӕг бакӕсут. Ацы нывимӕ ма ацы сылгоймагимӕ Къостайы царды бирӕ цаутӕ ӕмӕ хабӕрттӕ фыст баст ис. Анна Попова уыдис йӕ уарзон сылгоймаг, кӕцы йын йӕ зӕрдӕйӕн дзуапп радта ӕмӕ уый дӕр йӕ зӕрдӕйы уаг раздӕхта Къостамӕ, нӕ дзы басусӕг кодта йӕ уарзондзинад дӕр. Фӕлӕ, хъыгагӕн, Аннӕйы фсымӕртӕ чи уыдысты, уыдонӕй йӕ хомӕ Гуырдзыстонмӕ асайдтой. Къостамӕ ӕм Аннӕ кӕрӕдзийыл ӕнувыд кӕй уыдысты, уый ӕвдисӕг ма у иу ныв дӕр, хъыггӕнӕг зӕд. Зӕды цӕсгом кӕмӕй скодтаид, уый йын нӕ уыдис. Ӕмӕ ахъуыдытӕ кодта, ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ хъуыдыты, йӕ зӕрдӕйы ӕвӕрд уыдис Аннӕйы сурӕт. Ӕмӕ дзы равдыста Аннӕйы, ӕмӕ армайнаг сомихаг аргъуан чи уыдис, уыдон зӕды хуыз куы федтой ӕмӕ дзы уыдон сӕхӕдӕг дӕр куы базыдтой Аннӕйы нывы, уӕд ӕй нал райстой, ӕхца йын нал бафыстой ӕмӕ ныв баззади Къостайӕн йӕхимӕ. Хорз ын ӕнтыстысты ӕрдзы нывтӕ дӕр. Зындгонд сты йӕ уацмыстӕ «Ӕрдзон хид», «Тибердайы ком», «Зикъарайы ӕфцӕг». Йӕхӕдӕг афтӕ дзырдта, ӕз дам нывкӕнӕг дӕн фылдӕр, чем поэт. Афтӕ дзырдта йӕхӕдӕг. Мӕ ирон адӕм у сӕ хуыздӕр лӕппутӕн се ппӕты хуыздӕр. То есть сывӕллӕттӕ, адӕм, нывгӕнджытӕ иууылдӕр сӕхи барынц мӕ сӕхи ввахс ласынц. Хетӕгкаты Къостайӕн бантыст нывкӕнынады ӕппӕт хуызты дӕр йӕ курдиат равдисын. Йӕ нывтӕ кӕд бирӕ не сты, уӕддӕр се ппӕт дӕр зындгонд сты. Чи зоны мӕ Къоста уымӕ бӕлгӕ дӕр нӕ кодта, фӕлӕ йын йӕ куыстытӕ скодтой иттӕг хорз нывгӕнӕджы ном. Уый та бирӕ профессионалон нывгӕнджыты къухы нӕ бафты. Габуты Ольга, Габуты Альбина, Козаты Заур, Ирыстон ТВ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрмӕст адӕймаг нӕ, нӕ йӕ схонын Къостайы, уымӕн ӕмӕ уый йӕхӕдӕг дӕр у дун-дуне. Алыхуызон, алывӕрсыг, уый диссагӕн зӕгъинаг у. Уыцы уавӕрты, уыцы фарнмӕ стыр бынтӕ куыд ныууагъта, Лӕппутӕ алы дзырдтӕ вӕййы фехъусӕн, чи цы фехъусы, чи та цы фехъусы. Зонӕм ӕй, исын уӕхи цавӕрдӕр ахаст Къостамӕ куыд ӕрмӕст сфӕлдыстадон иуӕгмӕ нӕ, фӕлӕ ма куыд адӕймагмӕ афтӕ. Къоста Иу бон дзурын куы райдайа, ӕцӕгӕн нӕхъӕн аз дзурдзынӕ хабӕрттӕ. Мӕнмӕ Къоста алы ирон адӕймагӕн дӕр йӕ зӕрдӕйы. Фӕлӕ арӕх цы рхъуыды кӕнын, ахӕм ед уац ныр ӕрцыди. Нармӕ арӕх ацӕуын ме фсымӕримӕ, Романимӕ иу хатт ныццыдыстӕм ӕмӕ Нары дзуармӕ йӕ хорзӕх нӕ уыд. Сайнӕгтӕ сывӕрдтам гыццыл зӕн алӕууӕм. Мӕ кӕсӕнмӕ дыууӕ зӕронд лӕджы ссӕуынц. Разындысты дыууӕ шахтеры Квайсайы. Мӕ куы базыдтой, мах Хетӕгкатӕ стӕм, арфӕн ракодтой, цы дам, иу хабар, дам, радзурон, хистӕр чи уыди, уый загъта, ам Цӕгаты, дам, ӕй нӕ зонынц. Махӕн, дам, иу шахтерӕн, дам, паддзахы рӕстӕджы вагонеткӕйӕ къухтӕ атӕхын кодта ӕмӕ, дам, ын уыдысты фондз сывӕллоны. Мӕн хицауад хца нӕ фыста. Мӕ бинонтӕ хормагӕй мардысты. Мӕн чидӕр загъта, ам, дам, дын ничи баххуыс кӕндзӕн, ӕмӕ, дам, Къостай, Къостамӕ ныццу. Мӕ уыцы мӕгуыр лӕг нӕ къамӕй ӕви куыддӕр цыди, уӕд фӕндаг нӕ уыди Транскамтеттӕ, естественно, ӕмӕ Гуырдзыстоны уыд. Мӕ Къостамӕ куы рцыди, уӕд мадам, Къоста афтӕ загъта, мадам, мӕ бон цы у паддзахӕн писмо ныффыссынӕн. Иу писмо нӕ, фӕлӕ ӕртӕ писмойы куыддӕр ныффыста. Радтой пенси ацы лӕгӕн, йӕ бинонтӕ хормагӕн амардысты. Къостайы фӕрцы? Къостайы фӕрцы. Ам ӕй зонгӕ нӕ уыцы хабар. Уый сӕг уыди. Куайсайы зонынц. Мӕ уыцы лӕг ногӕй та ӕрцыди Къостамӕ ӕмӕ йын бузныг зӕгъон, ӕртӕ кӕрдзыны йын бахаста. Мӕ уыцы зӕронд лӕг куыддӕр куы йӕ рафӕзмон, ма афтӕ нӕ рауайдзӕн. Мадам, Къоста куыд загъта, уый зоныс цы лӕгӕн? Адон дӕуӕй куы райсон, ӕз Къоста нал уыдзынӕн. Ома, дам, Мӕ фӕстӕ зӕронд лӕг афтӕ загъта: Къостайы хуызӕн адӕм, дам, ирӕттӕн къухӕдзаг кой, уӕд, дам, мӕгуыр никуы уыдзыстӕм. Ома уӕлдай нӕ уыди. Къуыдайраг, ирон, дыгурон, иуылдӕр уыдысты ирӕттӕ ӕмӕ алкӕй дӕр уарзта, куыд йӕхионы. Уый дын мӕнӕ Къоста куыд адӕймаг уыди. Уыцы таурӕгъ нӕ уый сӕгдзинад уыди. Уый ам зонгӕ дӕр ничи кодта. Мах дӕр ӕй нӕ зыдтам. Йӕ уыцы дыууӕ зӕронд лӕджы. Ома, ӕвӕццӕгӕн, цас ма цас ахӕм хабӕрттӕй нӕ махмӕ чи нӕ фӕхӕццӕ, ахӕмтӕ. Аслан, ты дӕхӕдӕг Хетӕгкатӕй, зӕгъ-ма, цавӕрдӕр бӕрнондзинӕдтыл ӕфтауы уыцы хъуыддаг? Къостайы фӕдонтӕй кӕй дӕ, уый? Ну, алхатт дӕр афтӕ хъуыды кӕнын, Къоста удыгас куы уаид, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, сӕры къӕрццӕ уыдаид постоянно мӕнӕн. Кӕм Къостайы Йӕ кой кӕнын уый аккаг нӕ дӕн, цӕмӕй мӕ дзых байгом кӕнон, мӕ Къостайы тыххӕй дзурон. Ну, это честно, сӕгӕй афтӕ. Йӕ фарнӕй фӕхайджын стут, йемӕ ма Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд ӕмӕ ма бирӕ-бирӕ адӕмтӕ ахӕм арфӕ ракӕнӕд ӕмӕ цӕмӕй уыцы цин нӕ бон дарддӕр уа хӕссын. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ, стыр бузныг. Иу хатт ма бӕрӕгбоны хорзӕх. Нӕ телевизормӕ кӕсты зӕрдыл тарлоун кӕндзӕн абон не студийы уазджытӕ уыдысты нывгӕнӕг, реставратор Пораты Руслан ӕмӕ Уӕрӕсейы сгуыхт нывгӕнӕг Хетӕгкаты Аслан.